Saan makawit-gawit ti barda ko? Ay na, Arnel. Husto ko man dayta. Napartagkan. Ha? Sigurado nga agur-uray ang dagiti dadakkel mo. Oh, ang bibi. Danog barbartag ka manang Carmen. Gaputa kwartak ti barbartag ko. Anya. Gabalak trabaho. So nga wan bibi ang da. Noon ti kahit kung aramin din. Kahit noon ti pangusarak iti kwartak. Anya. Apay ngay akas na kamutin nga agsasao ka dagiti naganak mo. Saan anasaya at tikas na? Kagurgura ka talaga, dananang kantatang. Kaputa saan nga, papadati pa ng trato na iti anak na. Anda paborito na. Damad saan? Ay nalakay, rabiin. Ngamadapay laang ni Arnel Ijerwal. I-close ko kumanti store. Ngam di mo't laagawi dun. Anya? Mapankan, ing kakasarita barang danggan na ka. No siya, di nakmo't ikaskaso. Ay, una yan na yan ni Arnel. Gininumlatan. Sigurado asagsagaan man na dagiti dadakkel na ti panagawid na. Daita nga rod ti ibagbagak. Ngam di nakmo't ikaskaso. Iso asikaman laang ti makisarita kan ko, ana. Ala, sige. Mabit lang nga rod. Ay naanak ka, nabartag ka manan. Naman, bibiyang yun na bartagak. Takwartak tinggatang ko iti arak. Sana, Anya. ulay ka ano. Diyak pulos nagdawat ka da kayo iti isyat ko. Kwartak tinggatang ko. Arnel, anak ka, Wan, punuasan ka nga dawat ka na kami kinitatang mo. Ang uray kasta, panunutam kumaati sa lunat mo. Tunggal rabe, nabartag ka nga agawit dito'y balay. Ang bibiyang ako na eh. O daman ti rumbang pakibiyangan nyo. Tangitilangan kakabsat ko, paborito yo. Isuda ti pakibiyangan nyo. Kaputa, isuda lang mo ti karkaryo nga anak. Anya, apay ay kasta mo taon di bagbaga manak. Pudno mo ti ibagbagang sana. Amin na kaya doy ito dyaw. Urawang kwarta yaw, agutang kaya. Tapno dama ito dyaw. Ayaw magayam, nanaro na. Anyat gatangan nyo. Ay, kuha sa anak agumatang parok. Umutang ako mapailaang iti bagasya unumabalay. Ay katuwa na, awan parekot iti dayta. Ikang kayo. Nahiyagyaman ako, nay. Di ka madanagan. Bayadak to into na dated ni Julia Kwartak. Wana na, awan na nyaman na. Agam, mabit lang. Saan ka di amang mangtad ni Arnel kada kayo? Ha? Ngamin, kanayon mo't nga dakwarta na nga igatag na iti arak. Ay, kuha. Sa anak nga daw-dawat kan kuha na baraw. Ngamin, babainan naklaang. Ay, unay mo't ni Arnel. Awan respeto na itinaganak na. Nasaya tay may kay Arnel. Uwin manong. Ikanak man iti may isang arak. Anya, uminom ka manan? Ha? Awan mo't mangiparparit Imay ngamin ita iti inam. Imay imutang iti bagas. Gaputawan kano ti isang yo. Agam ita. Arak ti pangigatangam iti kwartam. Basol ko kit din awan may isang da. Mapandumawat ako ni Julia kabsat ko. Total, isumat ti patpatagda nga anak. Anya? Anya? Naiturad mo sinumpatan ni nana mo, Arnel? Wen, pare. Naturada ka talaga. Kan may sana ka mabutang ka dananang. Iso ngay baga ka di kayat kung ngay baga ka da ko, ada. Ay, unay kan pare. Saan kumamat kasta Ngamin sana na sa tasong sumbatan tinaganak. Amo, manya. Dakil ti basol dananang kanyak. Suda ka ni tatang ko. Agasam ngay. Upat kami nga kakabsat.
dagiti kakabsat ko, ada itad da atawid da. Siyak, basit itad da atawid ko. Ha? Anong saan nga umdas da itarason, parts? Tapno song batam ida. Maawatam ko ma. Asi kati kabasitan, gaputa lalaki kamat. Kan babae dagiti kakabsat mo. Oh, sana mabalay no siyak. No maipapan ko maititawid na, nagpapada ko mati, pamayan da. Nangikuti saritaan nyo ko ni Ramon, hindi namin sa narabi, Arnel. Apay, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Ha? Apay, kasta kamutan kadagiti dadakil mo. Tunggal makisarita ka kadakwada, saan anasaya ti panakilangin mo? Pasensya kayo nakal. Ngam talaga nasakit tinagam ko. Anya? Pangasi Marnel, sana nasayat da ita. No adaman saan nyo nakikinawatan, mabalin mo ba't ida akasarita tinasayat? Asaan kumabot akasta? Angkal? Ngamin, tay kunada nga rudan. No pinagluam, wano napasaktam tirik na dagiti naganakan ka. Awan tinasayata mapasamak itibiyag mo. Pasensya kayo. Ang jak lapat dyan da ita. Ano nga? Masakit ni nanang. Ngam adda ka dito ang nagmayat pala ti panaginom mo iti arak. Anya ka matin, Arnel. Apa nga mina? Anya ti parikot juan niya. Kahit bukod ko mat akwarta ti inom ko. Ha? Uray mano nga arak, kabala magatangan. Ngam ultimo may sala nga agas ni nanang, di mo pa'y may gatangan. Anya kumaga po? Hindi agpagatang kayo. Total da kayo umating karkari ng anak na. Anya? No siya, kawan naman da kanyak. Day tati tandaanan da. Mano na daras ngayon bagakkan ka, saan anasaya at day tangar aramidam kadakwada. Ngam, dinak matikan ka no. Kita to ah. Ay na, manang. Didak ko makarita na kasta. Amumet akabaelak ti agbyag nga uray awan dananang kantatang. Kabaelak mo't nga agtrabaho para itibukod ko agbyag. Ay na, agbalbaliw kan, Arnel. Saan anasaya at day tangar aramidam? May saka mo't, tila ibagbagam mo't. Diya lapat dyan da kita. Arnel, anak ko. Di nakman kasarsarita nanang tado ti pampanunutek. Diya kaya ti masinga. Anya, ay dala ko maibagakan ka. Ay na, no mangibaga kayo iti kwarta, awan maitid ko kada kayo. In kailangan dumawat kada giti duma kakabsat ko. No asino dagiti pinatawidan nyo iti nalalawa daga, iso ati pagdawatan nyo iti pagagas yaw. Ay na, anak ko. Apay akasta kamot na sumungsumbat ka da kamay. Ay, awanan ti adu pa asaw nanang. Panawandak dito kunak. Nagahapit mat gaya man ni Arnel iti mula na anat ang nanang. Uy, nanak ko. Iso na lang tanatsambaan na matinala ka apresyo. Aya, Nanyamutin nga iti 5 piso ti may 1 kilo apresyo ita. Lugi ni Arnel kadagiti mula na. kasta aya. Uy, nanak ko. Iso ama siya nakan ko na. Ang amanya nga road. Sa pala kuma, takalat ang umato ti presyo. Iti kasta, adamat sukat ti bandog ni Arnel. Hala, sana bale. Uray na lakati presyo. Awan parikot kan kwa na. Gaputawan mo't paggasgastusan na. Udnumat sana yan nanang. Awan paggasgastusan na. Tajay arak tam mo nagatangan. Isit ta talaga ti kastoy abiyag. Manon adaras ang nagburasak iti mulak anateng. Hanggang nababalat ta ti presyo ah. Anyamaten. Ay, inton kun parutak amin ang amulak ta sukatak iti sa balay. Barang iso tinangina. Iti kasta, makabawi ak. Ne, makadlaw ka. Manon nga aldaw asaan nga imay ni Arnel dito'y tersena. Makumi-kumi di bangkag na siguro. Naku na ngamin, aparutan na kano, di mula na. Tasukatan na iti sa balay. Gaputan na babaw mo apresyo ti matumtumpungan na. Kasta ka di, ay katun
Anya nga agpaiso ti ammo tayo. No iso ti pakatsambaan na itinangina. Ay, sapay ko mga rod. Tapno, mabawi na matigastos na. Iso na lang ang tawan mo't serbina. Nga uray makatsamba ni Arnel. Awan mo't nasaya at apangip-ipanan na iti kwarta na. No saan nga inom. Inom akanayon. Uwan nga rod. Barang dayta ati pagnakman na. Pards, damag ko sinukatam kayam timula manatang ah. Uwan pare. Ngamin, saan mo tan ngagbalo ti presyo? Nababalat tamat. Day tangaro ti parikot ti kadwan. Nababa ti presyo ita. Barang ah, numayato ti presyo. Nuapitan ka kabarbaro ngay mulam. Sapay ko mga rod pare. Dakkelan ti gastos ko. Kasta talaga Pards. Anyang yung rod. Tsamba-tsamba lang ti panagmulay tinatang. Nasaya at tasimangpet ka na nakaw. Dimagas ni Carlo. Indagas na bayad tinatang mga impaw it mo kan kwa na. Ket, yung nga rod na nanang. Adaw, anak ko. Malas na talaga. Ay, nagbabamanan ti pinanggatang day tinatang ko. Apay ngayon. Anya matay. Ninamnamak mo laki din na makatsambak iti na nga to a presyo ita. Kaano la anang ko iti radyo anangina. Agam ita. 5 ka manan. Anya ngay nga road, anak ko. Talaga akasta. Inton sumaronaw. Kat idagas tumanan ni Carlo ti bayad tinatengkaw. Di man alalain tama nga numalas. Anya ka din day nga ibagbaga anak ko. Apay akasta ka mata. Apay ngay Pards. No kaya no sinukatam timulam. Iso mo ti panagnina ti presyo. No nya tin sukat mo. Iso mo ti 5 ka. Ay, uwan nga raw parts. Anya matay. Anya nga ti makagapo. No apay ama bankrupt mo't dataon. Awan ti makagapo Pards. Anyang ngay nga rod. Talaga la siguro ang naranaam ti nalaka presyo. Sapay ko mga raw takasta. Panay. Panggap ko aparutan manan. Naglaka mo nga ti presyo na. Anya? Sukatakmanan iti sa balay. Barang iti maikatlo pa nagmulak. Kat matsambaak ti na nga to a presyo. O sige. Adakan ka na ita Pards. Anya, sana nagawawid ni Arnel kunayo, nanang. Wan nga road, anak ko. Talon nga aldaw asaan ang nagawawid. Amangan kunak numasadot nga agawid. Iso nga ijay latan kalapaw na ijay bangkag ti pagturturugan na. Ay na, sapay ko mga rod takasta. 5 ba sakit hindi tersena da Uncle June. Ngamawan mo ti Chay. Ay, sapay ko mga roda da ijay bangkag na. No adawayayo, ingkay kitaan. Uray kagurgura da kayo, sarong karan nyo lata. Wala nakaw. Inakto kitaan inton madamdama. Sapay ko mga roda makumikom laeng ijay bangkag na. Apay nga kastoy mo tante mapaspasama kanyak. Agkakapsot ka na guyagak. Sakit. Kasta ulit sa sakit ti ulok. Diyos ko, tulungan ako awan mo ka tumulong kanyak. No kaano nga awan pulos kwarta kon. Isumutan ti panagsakit ko. Apay Arnel, anak ko. Nanang. Maya kung dito'y bangkag mo, tadi ka matagaw-awi doon. Nanang. Apay anak ka. Masakit ka. Oo, nga ron, nanang. Agkakapsuta ko, nay. Nagsakit ti bagbagik. Diyak mawatan ti riknak. Ay, umay ka nga ro doon na mapantay di ospital. Amangan no anya daita na marikriknam. Awang kwarta ka pulos, nanang. Isodyak nagaw-awin. Ay, saan mo apanunutan daita anak ko? Siya kung timaka mo iti daita. Apag-isaw, at dapay lang ni Manang Bujuli ije balay. Iso ti kadwa ta mapan niya hospital. Ay na, gapoy tinalabos sa panagtrabaho mi tinadagsan. Iso akastan tinapasamakan ka. Manang.
Agyaman ka tanapan pa ni nanang ije bangkag. Kat napan nakakinita. Tano saan? Jak lamon. Uwan nga rod manang. Pagyamanak unay. Ta nalagip na kasi narongkaran iji bangkag. Iso aday ta kumati panunutem, ading ko. Kasta unay aguram kadananang kantatang. Ang amanya nga ita. Iso damot lagayam ti sidadaan at tumulong kan ka. No kasta nakapsut ka. Manang, Itata masakit ka. Ada ka di maitulong dagi barkada makainumam idi. Awan. Ngam ni nanang agkasapulan iti igatang na iti agas na. Anal pa sa pinagsasawam. Iso ti tumultulong kan ka. ha? Dahito iti tandaan nam ading ko No adaman banag ang nagkurangan tinaganak. Sana nasaya at alaksiden wano pagsasawam ida. Panunutom kumano awan da. Awan kamot dito abiyag. Saan nga umdas ti kinado ti kwartam. Tapno makunam adimon kasapulan ida. Nagbidot kay ti dayta. Manang, Isu siguro napasamakan ka ti kastoy. Kas kumay ti nagsasaron apan nakabangkrap mo. Kalpasan na agsakit kan. Ngawan na pulos ti kwartam. Wagas daytoy tap nagbalbaliw kan. Gaputasan ang nasaya at nagitar aramidam. ha? Isungag nakam kakuman ading ko. Pakawanan da ko mananang. Amo ka nagbidutak. Impagarop ko, nadyak ka sa pulang titulong yo. Gaputad da kwartak. Ang dakalabidot ko. Anak ko, Mamatiak itan iti kanayon nga ibaga kanyak ni Uncle John. Ano na pasaktak, tirik na yo. Awan tinasayat at turong tibiyag ko. ay, kamaudyanan na. Nakaamiris ka matlaang ang anak ko. Naamiris mo, dagiti bidot mo. Daytoy ko matagbalin eleksyon kan ka. At ikwarta kat saan ngag nanayon. Ngam ti ayat tinaganak. Iti kaano man saan ngag baliw. Uray ka sa no agura. Ti iparik na. Wano aramiden dagiti anak. Agyaman ako unay nanang. Gaputan yaman di kinadakas kong anak. Ket pulos, kadidak inlaksid. Ket imparik na yo tinalaos apatagyo kanyak. Mala, saanan aday tati panunutam anak ko. Agpaimbag kakit day. Kan ikatemon amamimpinsan ti bisyong anak ko. Panunutam ti salon at mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao.